Selamat pagi sahabat Sadil Saipin Baduy. Di pagi hari ini kampung Baduy diguyur hujan. Nah, suasana sejuk damai di kampung Baduy. Jadi ini tuh adalah kampung halaman saya ya pemirsa. Nah, mari kita keliling kampung Baduy, di mana di sini tuh ada sekitar 30 rumah. Nah, seperti ini kawan-kawan. Jadi sangat sejuk dan bersih ya kampungnya ya. Karena di sini untuk sampah plastik itu sangat disiplin dibakar ya teman-teman, dikumpulkan dan dibakar. Jadi ini adalah salah satu kampung Baduy. Nah, untuk kayu yang di sana itu biasanya kayu untuk hajatan. Hujan gerimis ya kawan-kawan. Memberikan nuansa damai kehidupan di desa kawan-kawan.